Ih sawas mwahu. Mwahsien onopada. Me kasakasedek mwahsien napada. Me pwihn paseng, kapingahkin Sama Sahsi Koht ansou mwahu, Sahsi Koht. Ei kamehlele mwain, ineng dir, Sahsi Koht, mwomwohdiso mwahu. Kuloak 9 en mehs mwahu, eri kuloak terenin 2. Apalahn rehn. Ngehi kaunopada ei sawas oh isikrehiong, pekihda pak Kerimas pwe ngehi kasuki. Ngehi wauneki kumwail koaros. Sahsi Wahnpoaron, Bishop Padahk, kumwail werek, me Sahsi Ienalihmw, Kauno en wehi, limen koaros. Mehlel, wauneki Sahsi, kaunda iengei sawas, pelien liki. Irail kasalehda pwe dahme ketido rahn. Sounpar kerenieng 2000 Solokonaio, nah mwehi ieu me irahsi aluhpene pwe irahsi en wia kesempwal en rahn en Pentekost. Ngehi men kumwail sang welikilang pelien pihpa nah kan, imwin Sahsi Sarawi, 478. En kasalehda reh Sahsi wehwehn Pentekost. 478. Wasa 70 pwe Pentekost. E pil sarawi lapalap en mehn Suhs, me re kin wiahki kasarawien ar mwohn wahn pilawa kan. E kin wiawi kerenieng 20 en Mei. Pentekost wehwehki kalimeisek. Pwe I kamehlele pwe sansal kawehwehki mehn wiawi. Dahme irahsi aluhkipene, me kasansalki fellowship, pwe ngehi sawas kin, aramas pwihn me pil kamehlele Pentekost sarawio me irahsi wia en kalimeisek kan, irahsi sang wasa dohsang. Dohsang ia de Jerusalem, irahsi kokohn peh. Irahsi aluhkipene fellowship. Fellowship en me kasansalki, e pil sharing things in common with others. Pwe wehwe fellowship. Sahsi en sawaskipene kesapankihong mehteikan dahme sahsi ke anahne. De mwahnopwen rahn owa Kauno ketikihdi Ngehn Sarawi, uhr irahsi men. Kahrepen kadarodo Ngehn Sarawi, pwe Krais inou. De pwe mwurin, sahsi en kamehlele pwe mwurin rahn 10, rahn 40 e pwoudahla, de mwurin rahn 10 kadarodo Ngehn Sarawi reh irahsi. Dahme wiawi rahn owa? Fellowship lek, lokaia kis ehupene, miniminpene, sawaspene, kadekpene me aramas silikid me pwoson. Imwin sahsi wasahn kaweid, irelaud 2. Wehwe ieu aramas me ineke dahme wiawi rahn owa de irahsi uhdahn. Kahrepen pweida, nan Rongamwahu en Sohn, irelaud Rongamwahu en Sohn irelaud 17, 21 ahla. Ma kumwail sen wadek wasa kis. Pein Sises loulauwehng reh, peki reh Seme Koht, pwe en kihong reh ne werepwi, irahsi lamalam en kak en ehupene. Sansal nan kapakap, I pil Sises peki reh Koht pwe mwomwen esa ehupene, pwe kensek mweidohng. Irahsi pil men pousehla rongamwahu, irahsi en se kakenen ehupene. Nan sasi pwuken kaula kan, sasi kaula, sasi patohwan, ma I sohte pahn iang sarawien tohn pihno, ansou arail kasarawien Koht pein irail, pahn kadarala kisin tohn. Pahdek, sounpwong welewen, Israel mahsanih me Samat pahn ine pako kadarodo, kisin ko me suwed, ahdo, lih me wie lamalam ki kau. Ngehi sohte pahn, ine me, pak ngehi sohte pahn sarawi, ngehi sohte pahn kadarodo. Pwe fellowship o sasi songosong sasi en ehukipene. Pwe ma sasi wa ehukipene, e sasi en sawaskipene kupwuren Kauno rehn sasi. Ek sasi wa kin limpoak Kauno nan sasi. Sasi wa nemen paseng, pwili kadehde. Kalahngan me pid rehn sasi sang ni mehsang lel ni sousik, sang ni sousik lel ni mehsang. Sasi kei soh nemen kasalehda. Sarawi mehsang, a iahdo nan lukepen pak, seisei pid. Ngehi kapwaiada sasi chapel, ahi nan nan si. Ahn dehr mas me kei sohla nemen nan. Dahme kahrehda. Sasi soh nemen kasalehda, sasi nemen ehuiong Kauno. Pwe ma kumwa sin kailongkin ngehi, kumwa sin, ngehi me kumwa sin kailongkin. Ia me kumwa, kapwapwin Kauno. Sasi Koht, Koht Sahm. E sasi kailongkin emenemen sasi nan. Ahpw fellowship me irahsi ahnekipene ansou o, rahn o Pentecost. Koht kamwerehdi irahsi. Oh mahs, e sehse wiawi. Mahsen wadek nan Genesis, irelaud 11, iretikitik 7 lel 9. Ansou kis me irahsi pidpidida wiahda kahnimw Babilonia. Irahsi wiahda dawaren daulik pasada lel dahla nahte. Koht ketidi mahsanih, irahsi uhdahn pweida kahrepe oh luwal language. Irahsi pil doadoahngki lokaia, koaros wehwehki, ngehi pil lel me mwahngih nohno. Wehwehki, pwe mwengin lel wei a lel mano mwo. E kamwerehdi dawarpas. Eri ma sohte sehsehla, me lokolok, sohte me kirin, me nukuwer, me pwililap, me sukusa. Irahsi en pingida dawarpas wet. Koht mwahngih, e sasi anahn ansou koaros. Sasi nemen, sasi lapalap, sasi manaman, sasi kehl, kepwehpwe, soangen me pwuhne. Sasi aramas ahneki lapalap. Koht limpoak sasi, pidpidida rehn sasi, equal share sang rehn. Kamwerehdi kesempwal sasi, kesempwal sasi. Sou dakada, daker sasi. A kisasi aramas, e pahn kaweid rahn, sasi en pil kamehlele. Krais kapwaiada eh inowo rehn sapwellime kan. E nsen pweida rehn sasi. E pil ngalangan kadarodo soangsoang. Kamwahupahn soangsoang. E pil lehdo rehn sasi dahme sasi. Kasalehdo rehn sasi dahme sasi en lemehda ni se. Pil soang koaros. Pwe me sasi en kaping. E sasi fellowship nan e sasi wia pwihn en akete, sasi anahne ekis kapehlel. Ngehi pahn sohte nsikin kuluk. Wadek en dahme I pahn kerenieng 20 30, pein kak. Pein e silimen ki pahmen pwehn maing. I mine pahn pwuken pein e wei oh deh. Ia wasa sasi fellowship ine. Sasi en share mehkot me common rehn sasi. Koht. E sasi pein e Koht. E sasi Koht nah menseng de. E sasi Koht Ngehn Sarawi men de. Dahme kahrepen sasi wahn paskieng. Koht sasi Koht nah de. Ina pidpidida soang koaros sasi. Sasi en wia sasi kaping kalahngan me mahsen ko sasi kasukuhlki rahn, oh wia mahsen kesempwal. Pwe dahme Krais inoukihong rehrail, inoukihong rehrail pwe ma kumwail en lepwada, ma kumwail en selihdi, pwe manaman koaros en ingerei Kaun Sises. Ansou ihs me mweidehng rehrail mahs, irail en doadoahk. Nah pwuken wiewia soangen manaman iok me sansal. Sang reh audi Sises me wia, sang reh irail me pwoson. Ansou ihs me Piter rahn nah tehnpaso, nah kelo mwohn irail kihda, ih me welemen me mwasor mwohn. Welemen peki, irail kamwahu da mwasor. Ehu manaman kapwuriamwei. Ei, patidi pwoh mangarail. Sises pein pil rehrail. Kumwail, Sohn Pepdais, e pein pepdais kid. E kadehde pwe mehmen en ahdo mwuriai, en pepdais kid, e sehse pwe mehn seri. Pwe wasahn kaweid sasi, pwe wadek me, pwe kasalehda rehrail Krais pepdaiskihla irail koaros me pwoson. Ong pwulen kisiniei, mehn seri. Kalahngan en kumwail, ngehi pwe ngehi duduwehte sasi me pwe irail. Lahsi manaman me sasi kamehlele pwe wiawi rehrail nan mandi. Sasi tehnpas sarawi. Mwail ihmwo, e duhde pil. Ma sasi pein wia ihmwo sasi, suwed manaman pain pwutewen wiawi. A sang ni sasi ahneki fellowship, ehupene, doadoahk, sasi nena ihmwo, peidipei, me mwail sasi sirkihla sasi. Sasi en anahne kalikihla sasi. Fellowship teri me sasi nan kaunsekihla soangen anahn koaros. Pil nah peneinei, nah kousoan, nah mwomwohdiso, nah wasa koaros. Sasi koaros. Doadoahk en government me example ki wiewias. Mahs, ansou ihs me Head Start program, e pwehpwalih seri sikisik nan Pohnpei State. Program me inenen sikisang program en kasukuhl koaros. Private, government, Head Start uhdahn welikila koaros. Kahrepe fellowship. Sharing common ideas. Dahme irail ahneki sounpadahk, driver, irail sawas ni pene ire men kan kapwaiada. Doadoahk uhdahn pwehn kesehla lepin government. Dahme men isi down the drain. Souleng mwahu. Toothpaste me irail soangen pwain. Ahn kasik se me irail soangen. Sasi pwuhn kamehlele pwe fellowship, ehupene, miniminpene, en pwihn en aramas ehu, peneinei, kasalehda pweida. Wasa koaros, ansou koaros, sek inda koaros. Kalahngan en kumwail, e peki dene. Kalahngan en komwi Nein Semes Koht, eri mahsen, se sohte nemen uhdi sang sen doadoahk. Pwe nan sohte wehwehki, se peki komwi en kalape, dahme se arongehpen, wadekpen. Pwe sen kak en ahneki lamalam en kapwaiada, se pwukoa nan sohte sounakekei, nan eri mwomwohdiso. Se peki komwi en kupwurehng kis sapwellime kupwuren sarawi. Kis soh me pwoson se komwi en wia, komwi se. Ansou koaros se peki, se wasapeseng. Ih wia sohsohn me sohte komwi en sang me se peki komwi en, en se paia. Kalahngan en Kumasi. Ngehi lihpihdi peiete me, ni me dihp pil pwarkihdo.